Pathien lunginsietna zarin vawizan hun ṭha tak el pekin ei hei um nawk ta a. Pathien thua inpawl tlangna hun ei hei nei thei nawk ta hi lawmum ka ti a. Leiin chun vawizana Pathien thu lo ngaituhai popo in rengin Pathien malsawmna thar taka dong dingin ditsakna ka hin hlan cheu a. Vawizana Pathien thu ei inpawl khawmna dinga ka hei dit chu Mosie hringnuna inthok hin Pathien thu hei inchuk dawk inla ti ka hei nuom a. Chun Pathien thu ka hung hril zo phat phat an leh nunghak Deborah hin Pathien inpakna hla sakna mi nei pek a ta. Chu zoa chun benediction, malsawmna hrilin ei hun ei suktawp tum ding a nih. Vawizana Pathien thu inpawl tlangna hei nei inla tia ka hei thlang nuom chu Fesuokna, Exodus bung 14, chang 13 le chang 14-na lai thu chau kha hei tiem lang ka ta. Amiruokchu a pumpui kha ei hei dit a ni nih. Chu laia ei ditna san tak chang 13 le 14-na lai thu kha a ni nih. Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Mosie chun mipui kuoma chun, "Ngir ṭawk ṭawk unla, ṭi naw ro, Lalpa sandamna in ta dinga vawisun a thaw ding chu en el ro. Vawisuna Aigupta in hmuhai hi kumkhuoin in hmu nawk ta naw ding a ni si a. Lalpa chun in ta dingin do a ta, nangni ruok chu in um ṭawk ṭawk ding a nih," a ti a. Lalpain a thu ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Tulai hripui inleng mek kara COVID-19 ei tia, ei fena na khawlai hmuna khawm titi suklumtu tak a ni a, tulaia hripui hi. Chuleiin chun ei fena tieng tienga titi suklumtu a ni ang hin, eini Kristienhai khawmin iem a ni aw ei thaw ding, iem a na ei ngai poimaw tak ding le iem a na ei thupui tak ding hi, tiin hei ngaituo inla ka hei nuom a. Mosie chun mipui kuoma chun, "Ngir ṭawk ṭawk unla, ṭi naw ro, Lalpa sandamna in ta dinga vawisuna a thaw ding chu en el ro," a ti a nih. Hi lai thu hi Israel nauhai Aigupta rama inthoka an hung suok a, Kanaan ram an panna lampuia Tuipui Sen an kan lai thu kha, an kan ding tawma harsatna an tuokna lai thua inthoka lak suok a ni nih. Israelhai kha hnam kawmaw le thuzawmna kawnga lulul em em el an nih ei ti hlak a. Pathienin Aigupta sala an intangna a inthoka a ṭhuoi suok Kanaan ram chena an chanchin ka sui phat phat chun, hieng em em hin chu Pathien khawmin a nau dinga a thlang Israel nauhai, a nau dinga ei lo thlang khawmin an sir rum rum el awm de aw ti ka ngaituo chang um chu ti. Aigupta rama an intang lai kha ei hei ngaituo chun an rimsi em em a, an rimsik zie chu hril ruol lo a nih. Kum 1 el khawm ni lo, kum 400 neka tam hiel sala an intang a. An intang sawt taluo lei khan an rimsikna khawm kha ngaia an nei pha hiel a hoi a nih. Mihriem hin ei zalenna hi ei ngai poimaw seng a, ngai poimaw ding chu a ni ngei a. Zalen lova, thu hnuoia, discipline-na hnuoia mihriem a um phat phat chun a ning an tel hlak a nih. Chuleiin chun mihriemhai reng reng hi vawizana einihai khawm hi zalen lovin thu hnuoia ei um pha pha chun inhoi ei ti ngai naw a, zalen naw taluoin ei inhriet a, mi khuoptu um ang elin ei inngai a. Chuleiin chun rinum ei ti hlak a, ei ning an tel hlak a nih. Ei zalen theina dingin vawizan chen khawmin mihriem a tunga lawnhai popo hin lam suk le lam tung ei zalen theina dingin ei hraw vel hlak a. Israel nauhai khawm khang lawm lawma Israel nauhai rimsia, mani thu khawma um thei lova an um laia, iengkhawm anni tieng phut letna um lova, Pathienin an sal intangna a inthoka siehlaw ṭhuoitu Mosie hmanga a ṭhuoi suok kha lawm em em a, hlim em em a, inchawm el ding awm tak hai kha Kanaan lampui an hrawna khan ei hei en a, chir inthlukna ding an zawng a, a maka makin nur thusim an inzawt a, an ṭhuoitu Mosie chen khawm an mawsiet hlak a, voi tam tak iemani zat zet an mawsiet a. Chutaka chun an ṭhuoitu Mosie lung khawmin a dawl zo naw chang khawm a um a ni nih. An leh, vawizan hin nang le kei hi ṭhuoitu ngirhmuna hei ngir ta sin inla, Mosie ngirhmuna khan hei ngir ta sin inla, Israel nauhai khang zozai a la tam a tam el a, Aigupta rama inthok khan ei ṭhuoi suok ni ta sien la, ieng am changpui ei ti aw ti hi ka ngaituo. Iem aw ei changpui ding? Ei ṭhuoina lampuia khan administration-a ei fail el dim? Ei ṭhuoina lampuia khan leader ei nina kha ei theinghil el dim? Ka ngaituo chang chun, mi ṭhenkhat chu ṭhuoitu ngirhmuna hin lo ngir hai sien la, a kar chang chun hai inzat lutin, ṭaizel iemani zat chu an inram ka ring a nih. Nisienlakhawm Mosie ruok chu ei hei en a, ṭhuoitu tlin em em el a, ama varna le, ama thiemna le, ama thuneina a a ṭhuoi suok an ni naw ti kha a hriet chieng a. Chuleiin chun Mosie chun thuhnuoirawl takin biek ding tak Pathien a biek a, zui ding tak Pathien kha a zui a. Chu chu taka inthokin Aigupta rama inthoka a hung ṭhuoi suok khawmin, mipui khang zozai an chir khawmin lungingawi takin Lalpa Pathien ama tir suoktu le, Lalpa Pathien ama intlawnpuitu le a ṭhuoitu kha a theinghil naw reng reng el a nih. Chuleiin chun Mosie ṭhuoitu a nina hi kohran rama hin ei hei en a, ṭhuoitu Mosie a inthok hin inchuk ding ei va hau de aw ti hi ka ngaituo hlak a nih. A hma siel ngai naw a, ama khopna ding a ngaituo ngai naw a, ṭhahnemngai takin Lalpain a nau dinga a thlang suokhai chu Aigupta rama inthokin a hung ṭhuoi suok a nih. Mani lungbu zawngin thil a thaw ngai naw a, a remhrietna a hmang ngai naw a, a varna a hmang ngai bawk naw a nih. Chuleiin chun ṭhuoitu Mosie a inthokin inchuk ding, kohran ṭhuoituhaiin a tam a tam el ei nei a nih. Israel hnamhai kha mi kawmaw le lulul an ni kha ei hei ngaituo chun, mi chir hnam ei ti a, an chanchin ei hril phat phat an leh, an kawmawna le an thu awi nawna, Pathien an hnungnghatsanna, Pathien an uiretsanna, a tam a tam el ei hril hlak a nih. Amiruokchu, hieng tieng panga ei ngaituo chun, an lululna san le an kawmawna san kha a san a um hlak a nih. An dang a char phat phat a le tui dawn ding an nei naw a, kha hmuna khan an chir inthluk hlak a nih. Tui dawn ding nei lova i um khan lungawi takin i um thei am? Fak ding i nei naw khan lungawi takin i um thei am? Annawleh iengtin am harsatna i tuok phat khan i um hlak a ti hi ei ngaituo ve dinga thil ṭha tak el a ni nih. Israel nauhai mi kawmaw le lulul an ni ti kha ei hriet, ei hril zatin Israel nauhai kha an kawmawna le an suksuolna tieng pang kha hril ding a tam em em. Nisienlakhawm, Lalpa Pathien chu an ko phat phat an le, Lalpa Pathien chun anni chu a hung kan nawk hlak a. Chu chu taka chun kum 8 dam, kum 11 dam, kum 20 dam Lalpa hnung an zui nawk hlak a ni nih. Eini rawi hei hei en a, a kuma kum khat khawm ei zui zo lovin, ni khat el khawm hi Lalpa Pathien hnung zui hi harsa ei ti em em el a nih. Chuleiin chun Israel nauhai kha ei en chun, an kawmaw le an lululna sanhai kha ei hrietpui ve chu thil ṭha tak el a ni nih. Chutaka chun, kawmaw le lulul an insuo chang chun, Pathienin a zuk hrem hlak, ama tieng an hung hnai nawk theina dingin thununna a pek hlak. Chu chu taka chun ama tieng an hung hnai nawk pha pha chun, a lo pawm nawk hlak a ni nih. Chuleiin chun, chu chu tak el chu vawizana ringtuhaiin hmu fie ve inla, harsatna ei tuok huna, lungngaina ei tuok huna, chu chu tak el chu hei hmu sa ve hlak inla ti hi ei hei nuom em em el a nih. Israel nauhai chun Aigupta rama an um laiin nasa em emin anni chu an rimsi a. Bung 14 chang 5-na khan ei hei hmu a. Mipui chu an tlan suok ta ti Aigupta lal chu an hril a. Chu chu taka chun mipui chungthua Pharaoh le a siehlawhai lungril chu an let ta thut a. Hi thil ei thaw hi ieng am a ni a? Israel mihai ei rawng an bawlna inthoka ei insuoktir el hi an ti a. Chuongchun Pharaoh chun a sakawr tawlailirhai a siem rel a, a mihai chu a ṭhuoi a. Chu chu taka chun Aigupta sakawr tawlailir po po le sakawr tawlailir thlang ṭhiau 600 Aigupta inthoka Israel nau suok tahai hnawt zui ding khan an singsa mup mup a, an chunga sipai hotu seng le chuong ang chun an singsa ta mup mup el a. An singsatna a chun Lalpa chun Pharaoh lungril chu a sukngar a. Israel nauhaiin a ṭhuoi suoktu chu Lalpa Pathien a nih ti an hriet chieng theina dingin Pharaoh lungril chu a sukngar pek a. Chutaka chun hnawt zui dingin an singsa mup mup a. Lalpa chun Pharaoh lungril a sukngar phing chun Israel thlahai chu a hnawt zui ta a, chang 8-na khan ei hmu a nih. Israel thlahai chu muong changa suok an ni si a. Inhmaw le hmaw sarumin tukhawm an suok naw a. Muong changin theinghil nei ṭhak lo dingin, sawmṭhel nei ṭhak lo dingin, Aigupta rama inthok chun muong chatin an suok a. An fena lampui chu a hla ding a ni leiin, an fena lampui ding khawm chu an ngaituo naw a. Hrat taka fe ding a nih ti khawm an hriet chuong naw a. An ṭhuoitu Mosie-in a ṭhuoi dan dan chu an fe dan a ni el a nih. An ṭhuoitu Mosie a speed chu anni khawmin mipuihai khawmin an zui el a nih. Chuleiin chun Aigupta lal Pharaoh ruok chu sakawr tawlailirhai le anni hnawt ding chun a hung inthok suok a. Mihriem ke a lawn nek chun sakawr tawlailir a tlan chu a hrat lem ding a nih ti kha hriet chieng sa a ni nih. Chuong ang chun Aigupta inthokin Israel mipuihai an suok ta ti an hrietin Pharaoh-in a hung hnawt zui ta a ni nih. Bung 14 chang 5-na khan ei hmu a. Chutaka chun Israel nauhaiin harsatna an hung hmasuon mek a. Chang 9-na le chang 10-na khan ei hei en chun, Aigupta mihai chun an hnunga an hung hnawt ta a. Pharaoh sakawr tawlailir le sakawr po po le a sakawr chungchuong mihai le a sipai ruolhai le chun, chuongchun Baal-zephon ep, Pi-hahiroth sir, tuipui kawla an riekbuk bawlna chun an hung hnawt phak ta a. Israel nauhai ta ding chun harsatna a hung hmasuon ta a ni nih. Harsatna an hung hmasuon ta a. Chu lai taka Israel nauhai ngirhmuna chun tisa mit a hung var ta a. Chu tisa mit a hung varna a chun, hnungtieng an hei en chun Pharaoh sipaihai chu a mak a makin sakawr tawlailirhai le an hung ṭhup ṭhup a. Hmatieng an en a le tuipui sen a lo dang bawk si a. Kar laka chun an um ta a, chu kar laka an umna a chun, hmatieng an fe chun tuipuiin a lem zo va ta, an thi ding a nih. Annawleh an fe naw a ni ni chun, an lo um ṭawk ṭawk a ni ni chun, Pharaoh sipaihai khan hung hnawt phak an ta, chutaka chun an that tho ding a na. Chuleiin chun cham laka an um ta a, an tisa mit a hung var ta a. Chu tisa mit a varna a chun, chang 11-na khan, Aigupta thlana ei um naw leiin a ni maw, thlalera thi dinga i mi ṭhuoi suok hi? Aigupta inthawk mi ṭhuoi suok a, i thaw dan hi iengtizie am a na? Aigupta khan, Aigupta mihai rawng kan bawl theina dingin mi tosan el rawh. Chuleiin chun Aigupta sipai hung khawmhaiin mi ṭhuoi kir nawk el raw hai se. Thlalera kan thi hmang nek chun Aigupta mihai rawng hi bawl inlang kan ta dingin ṭha lem a tih. Aw, mihriem varna le mihriem remhrietna ei hei hmang phat hin chu ei ta dinga ṭha ei ngaihai khawm kha a lo ṭha naw khawm kha um thei a. Aigupta rama inthoka Lalpa Pathienin a hung ṭhuoi suok a nih ti khawm kha an hriet ta naw a, an tisa mit kha var ta em em el a. Tisa mit hung var khan chu Aigupta tienga kir nawk a, khalai thlaler hmuna thi el ding nekin an rawng va bawl chu an thlang lem nawk el a ni nih. Rimsi ding khawm ni inla ei thi ding nek chun ti kha an ditthlangna a ni nih chu. Chuleiin chun mihriem ditthlangna chu Pathienin a ordain naw a ni nih chun, Pathienin a hrietpui naw a ni nih chun a lo ṭha famkim vawng chuong naw a. Chuleiin chun an harsatna tuok chu an nasa ta em em el a, chu lai hmuna chun an chir a. Aigupta rama kan thlanhai a um naw am a nih? Annawleh an rawng kan bawl theina dingin mi maksan el rawh, nang chu fe la. Keini chu kan thi ding nekin Aigupta sipaihai zui nawk kan ta, an rawng va bawl nawk el kan tih, sala intang nawk el kan tih an tina a ni nih. Chuong lai chun tisa mit varna a chun thil pakhat a hung inlang a, chu chu mipuihai chun an thaw thei sun chu an ṭhuoitu Mosie kawla an thuintlunhai po po chu ṭhuoitu Mosie chun a thaw thei ding an sawn a, chutaka chun a mawphurna a ni ngai ama kawla chun an chir ta a. Ṭhuoitu harsatna an hung intlun ta a ni nih. Chuleiin chun ei tisa mit a var pha pha chun a lo sawltu dinghai le lungril rimsitu dinghai chu Lalpa rama ṭhahnem ngai taka rawngbawla ṭhuoituhai an ni hlak a ni nih ti hi ei theinghil ta hlak a. Chuleiin chun ei ning innurnahai dam ei khekpui a, ei ngai naw tieng panga thil a hung um phat phat a, ei ti naw zawnghai ei khekpui chang hin ei chir inruoina hin nasa takin thil a deng sie hlak a nih. Chuleiin chun harsatna le soiselna hmuna i um changin nang khawm khawlai am i um hlak a ti hi zawna poimaw tak el a ni nih. Harsatna hmuna i um changin ṭhuoituhai dam, annawleh rawngbawltuhai dam i khik hlak am, annawleh an chunga ṭawngbau i nei hlak am? Hienghai po po hi tisa mit varna inthoka a ra suokhai an ni nih. Chuleiin chun ringtu ditum tak el, harsatna tuok naw ei um naw a, ringtu ei ni leiin harsatna tuok naw ding khawm ei um naw a ni nih. Harsatna ei tuok seng a, chu ei harsatna tuokna chun iem a na ei hriet zing ding ka hei ti nuom chu, harsatna inthokin suol khawm an lang hlak a, harsatna inthokin Pathien Thlarau Thienghlim khawm an lang sa hlak a ni nih. Chuleiin chun a tu lem a mi thlang hlak a, a tu lem a mi hriet fuk hlak a. Aigupta inthoka hung suok Israelhai khan chu harsatna hmuna, tuipui sen kama khan harsatna hmuna an hung tuok a khan an ṭhuoitu, ṭhuoi suoktu Lalpa Pathien chu an hriet fuk ta naw a ni nih. Chuleiin chun harsatna le soiselna hmuna i um changin i ringna kha khawlam um hlak a. Lawmna hmuna chau ei ringna hi a hrat a ni naw a, harsatna hmuna khawm a hrat ding a nih. Beidongna hmuna khawm a hrat ding a ni nih. Ei ringna hi chau chang nia a chau se el a ni nih chun, vawisunin iengtin am hma tieng kal pen thei ta ngei ta? Thlapangna hmuna Israel nauhai chu an um a, hma tieng an en a le tuipui senin a dang a, hnung tieng an en a le Pharaoh sipaihaiin a dang bawk a, fena ding chin bik an hriet ta nawh. Thlapangna hmuna i umin i ringna khawlam a um. Harsatna hmuna i umin i ringna khawlam a um. Ei inenfelna dinga thil ṭha em em el chu a ni nih. Chuleiin chun i harsatna hmuna khawm Lalpa Pathien chu a pangngai ni kawla um zing a ni nih ti kha i theinghil naw ding a ni nih. I beidongna hmuna khawm Lalpa Pathien chu i kawla um zing a ni nih ti kha i theinghil naw ding a ni nih. Chuleiin chun tluk lutna ding le hmang ding, lungril thlarau mit varna kha hmang ding a ni nih ti hi ei ringtuhaiin theinghil ngai naw mei niu. Israel nauhai Anni hmuna chun, Israel nauhai chun harsatna hmuna an um phat phat chun, ṭhuoituhai an hung ti hlak, nisienlakhawm, chu chu taka chun chang 10-na khan ei hei hmu a ni chun, Israel thlahai chu Aigupta mihai chun hung ṭhup ṭhup an hang hmu chun, nasa takin an ṭi a. Israel thlahai chun Lalpa chu an ko ta a ti a nih. Ṭina hmuna dam, thlaphangna hmuna dam, hringna ta dinga ṭitumna hmuna dam, beiseina bo hnunga dam, Israel nauhai chun Lalpa Pathien an ko a nih ti hi ei hriet a nih. Nang le kei hin harsatna hmuna hin tu am ei ko hlak a, i pansakpa i ko hlak am, annawleh i sung le kuohai i ko hlak am? Vawizan hin nang le kei hin beidongna tawp khawk, harsatna tawp khawk, upahaiin van ka en le an sang a, hnuoi ka en le a dawng a tina hmuna hin i lo um fuk ve ta am? Chu hmuna chun i lo ngir ve ta hlak am? Chuleiin chun ngaituo ngei ta, chu hmuna ei um chang chun i tisa mit a var pha pha chun khawvel rama invak i ta, lungawina hmu ngai naw ti ni. I tisa mit a var pha pha chun nanga ta dinga harsatna intluntu chau a nih a ra suok hlak ding chu. Chuleiin chun khawvel rama invak ngai naw la, khawvel tukvera dak ngai naw rawh. Khawvel tukvera i dak pha pha chun lungawi nawna a um a ni nih. Lungawi nawna el khela, inrem nawna, tlaksietna, inthuruol nawna hi a tam em em el a nih. Chu nekin Lalpain a min tlanna, a min chikna hi taka Thlarau Thienghlim thilthawtheina um tlat el le hring zingpa hi nang le kei hin vawizanin ei bel hlak hi nuom um bek bek el a nih. Chu ei bel theina ding chun hi hi taka thlarau mit varna, lungril thlarau mit varna hi ei rawn a, chu chu hmanga ei harsatnahai dam, ei lungngainahai dam ei bun thlak pha pha chun, Israel thlahai chun Lalpa chu an ko ta a ti angin, Israel thlahaiin Lalpa chu an ko pha pha chun, ama inthoka tlan hmang, ama inthoka zam hmang lo ni hlak hai sienla khawm, Lalpa chun a nau dinga a thlang suokhai an ni leiin, ama chun a lo pawm nawk hlak a, ama chun a kuom tieng a lo ṭhuoi nawk hlak a, a lo san nawk hlak a ni nih, a lo sanhim nawk hlak a ni nih ti hi ei hriet zing dingin ka hei dit em em el a ni nih. Chuleiin chun eini khawmin harsatna hmunahai dam, beidongna hmunahai dam, Lalpa ei ko a, Lalpa tieng ei tluk lut hun hun chu ei khek ri hi a hriet hun a ni hlak a ni nih. Mi ṭhangpui dingin an pei zing el a ni nih. Chutaka chun i harsatna ama kuoma intlun la, i beidongna ama kuoma intlun la, ama chun a lo ṭhangpui hlak ding che a ni nih. Israel nauhaiin Lalpa an ei ko chun an khek ri chu a lo hriet a, an thaw ding an ṭhuoitu Mosie hmangin a hei hril pek a, an thaw ding tak el chu a sandamna nghaka um ṭawk ṭawk ding an ni nih. Um ṭawk ṭawka chir lo dingin, Lalpa sandamna nghak dingin, Lalpa chun an thaw dinga a hril pek a ni nih. Lalpa sandamna einia a hung tlungna dingin, Thlarau Thienghlim einia a hung tlung theina dingin, einin Lalpa kuoma ei khek ri a tlung pha pha chun, a answer lo beisei ei ta. A answer chu Lalpa kuoma inthoka hung tlung ding a ni leiin, khawtienga inthokin am hung tlung a ta ei ti ni chun, tlang tienga ikin ka mit hang inlen ka ta, khawtienga inthokin am mi santu ding chu hung tlung a ta. A mi ṭhangpuitu ding chu Lalpa hnuoi le vana inthokin hung tlung ding a nih ti ni kha. Chuleiin chun, chuonghai po poa inthok chun, Lalpa kuoma inthoka hung tlung ding chu lo beisei ei ta. Israel nauhai angin, chir inhruoi lovin, tlanse lovin, ṭi lovin, Lalpa sandamna chu ei lo nghak ding a ni hlak a ni nih. Chu chu taka chun a sandamna nghaka ei um ṭawk, annawleh ringtuhai hi um ṭawk ṭawka Lalpa thil hung thaw ei nghak el ding ning a ti ei ti ni chun, a ni chuong naw ni nih. Hi takin Johan bung 15-na khan iengtin am a ziek a, nangnin in mi thlang naw a, keiin ka thlang lem cheu a nih. Va ra ding le in ra chu um zing dingin ka ruot bawk cheu a nih a mi ti nih. Chuleiin chun Lalpa Pathienin a mi sandamna hin um ṭawk ṭawkna ding hun um a ta, ringna ka lei chawina a chun um ṭawk ṭawk lova, hma tieng sawn pei ding lem ei ni nih ti hi ei hei hriet thar nawk dingin ka nuom a nih. Ra nei dingin Lalpa chun a mi sandam a, chu ra chu um zing dingin a mi dit pekna ram hi ringtu kalchawina nun a ni nih ti hi ei hriet nuom um a ni nih. Nisienlakhawm a Thlarau Thienghlim a mi ṭhangpuitu ding Lalpa Pathien chun a ṭhangpuina a kut a hung inlangna dinga chun inhmaw taluo a, lo chawm inchawk a, lo tlan vel a, iengtin am aw tia khawvel tukvera lo dak a, tisa mit lo sukvar lo dingin ei indit em em el a ni nih. Chuong ang chun um ṭawk ṭawk hi mihriemin ei ngei naw em em el a ni nih. Taksa rama khawm ei um ṭawk ṭawk pha chu thazawina a mi pek a, thabona a mi pek a, sin thaw pei nawna a mi pek a, lungril suol ngaituona a mi pek a, chuong ang chun thabonahai a mi pek a ni nih. Lalpa Isu Krista ruok chun a mi intlannain ringtuhai thabo a mi phal naw nih. Chuleiin chun taksa rama khawm hin Lalpa sandamna hmu ding chun thuawina hi a poimaw a, um ṭawk ṭawkna ding hun a um a, to ṭawk ṭawkna ding hun a um bawk a. Chu chu taka chun a hun le hmun hi zir pei a, Thlarauin a mi hriettir ang pei a, ṭhuoia ei um kha ei thlarau mi nina a ni nih ti hi ei hriet chieng nawn nawk ei hei nuom a ni nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien a sandamna eini a hung tlung ding hi ei tisa mit var taluo lut lei hin lo bawbu pal ei ti ti hi inlau um hlak a ni nih. Chu huna chun a ni nih, Lalpa tieng en ei ta, ama kuom tieng chun tlu lut ei ta, ama chu rawn hlak ei ta, Lalpa iengtin am ning a ta ti hi ei thunawn ni rawp sien la ei nuom a ni nih. Thuawina hi mihriemin ei tlasam em em el a ni nih. Tulaiin thuawina ei poimawna chu COVID-19 ei ti a, hripui an leng vel laiin sawrkarin ei insanhimna dinga, zawm dinga dan a mi pekhai po po hi a hrietin ei hriet hne taluo ta a ni nih. Ei nakawrin a hriet a, chuong ang chun thaw ding a ni ti khawm chu ei hrietna inthuk taka chun ei hriet chieng a ni nih. Nisienlakhawm chu zawm puitlingna chu ei tlasam em emin an lang a nih. Chuleiin chun thuawina hi mihriemin ei tlasam hlak leiin Lalpa sandamna lo nghak dinga mi tina ram khawm hi ei nghak pei naw a, ei lo fe khel chang khawm hi voi tam tak a um hlak ding a ni nih. Chuleiin chun Lalpa chu nghak ding, nghak hlak ding ei ni nih ti hi vawizan hin ei hei inhriet nawn nawk ei hei nuom a. Ei lo inhmaw hlak leiin mani harsatna, mani le mani harsatnain ei lo insiem nawk hlak a ni nih. Chuleiin chun Mosie chun mipuihai kuoma chun, ngir ṭawk ṭawk unla, ṭi naw ro. Ngir ṭawk ṭawka ṭi lo dingin a mi fui. Hi lai huna mipuihai, Israel mipuihai khawm hi an ngir ṭawk ṭawk naw chun thaw ding an ta dingin um ta lo, um ta nghal lo va. Hma tieng an lo fe chun tuipui sen inlem a ta, hnung tieng an kir vai vai ni chun Pharaoh sipaihai khan an that vawng el ding a nih. Chuleiin chun anni ngir hmuna hin um ṭawk ṭawk unla, ṭi naw ro. Lalpa sandamna in ta dinga vawisuna thaw ding chu en el ro. Vawisuna Aigupta sipai in hmuhai po po kumkhuo tlungin in hmu nawk ta naw ding a ni nih. Lalpa thu a ni nih chu chu. Chuong ang chun, Lalpa thu ang chun an ei um chun, Pharaoh sipaihai chu tuipuia chun lem thlakin an um vawng a, kumkhuoin Israel nauhai ta ding khan hmu phak an ni ta naw reng reng el a nih. Vawisun hin nang le kei khawm hi, aw, Thlarau Thienghlim eini a hung um ding, eini a mi chenchiltu a hung thawkna ding hi eini tieng panga khawm ei inzo hi thil poimaw tak el a nih. Chutaka chun hratna ei poimaw a, thuawina ei poimaw a nih. Chuonghai po po khawm chu Lalpa kuta um a ni leiin Lalpa kuta tlu lut hlak ei tiu. A neitu kuoma hni hlak ei tiu. A neitu chun mi pek a phal a ni nih. A neitu chun mi pek a phal el khela ei ta dingin an ro naw a ni nih chu. Chu chu taka ding chun, chu nei ding chun hratna i nei a nih. Chu nei ding chun thilthawtheina i nei a nih. Chu hratna le i thilthawtheina chu Kristain a min chikna chu a ni nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim ṭhuoia i um theina ding le Thlarau Thienghlim nanga a thawk dan ang anga hma tieng panga hringnun kalchawina i nei peina dinga chun Lalpa thu nghak hlak ei tiu. Um ṭawk ṭawk ding a ti an le um ṭawk ṭawk ei tiu. to ṭawk ṭawk ding a ti a le to ṭawk ṭawk hlak ei tiu, ei leihai veng ṭha ngei tiu, chu chu Lalpa thu a ni nih. Fe lo ding a tina hmuna fe naw ngei tiu, um nawna ding hmuna um naw ngei tiu, chu chu thlarau mi nina a ni nih. A hranpa a thlarau chu va hmu dawk thei ni chuong naw ni nih. Chuleiin chun thlarau rahai a mi tiem pek le, eini a thlarau a cheng zing a, chu thlarau chenchilna hnuoia kal ei chawi pei theina ding chun thuawinahai le zaidaw theinahai ei tihai po po hi Pathien kuta mi chu nei thei dingin ei hratna le ei theinahai le ei thilthaw theinahai thlarauin a mi inthuom thar ang peia thuawi taka hma tienga ei sawm pei hi Lalpa thu a ni nih. Chuleiin chun Lalpa sandamna in ta dinga vawisuna a thaw ding chu en el ro, ṭi naw ro a mi tina ramin nang le kei hi, hi thu hin inhnem hlak ei tiu. Khawvel khawsaknain mi sukṭi ngai naw raw se. Khawvel hripuiin mi sukchi-ai ngai naw raw se. Lalpa Pathien neituhai ei ni nawm. Lalpan mi ngaituo a tih. Ama tieng tlu lut phawt ei tiu. Lalpain a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Tuhin nunghak Deborah inpakna hla sak dingin ei ko ka ta, a sak zo phat phat an le malsawmna hrilin ei hun ei suktawp ding a nih. Rimvai le rimsi, ṭangkaina nei lo hai. Mi hmusit le nawlam hlak hai hi, Lalpa chun ang khatin a mi umpui seng a. Lalpa a chun ka lung a kim ta si. Kan nghatna Lalpa nang chu i nih, lungngaina thlipui hung hrang vel lai khom, mi thlathlam lova mi chel zingin, thlifim tieng panin a mi ṭhuoi pei. Lalpa intlansa, i nau hi mi hung en ta. Ka hratna chun i ram ka phur zo naw, i mi sukhrat tharna ka ngai a nih Lalpa. I ram phur suktu dingin ka hung inhlan. Kan nghatna Lalpa nang chu i nih, lungngaina thlipui hung hrang vel lai khom, mi thlathlam lova mi chel zingin, thlifim tieng panin a mi ṭhuoi pei. Rinum buoina harsatna tuok hlak lang khom, fe pei ka ti, ka Lalram ta dingin, ka taksan harsatna hai tuok hlak sienla khom, zam lovin hma tieng kal chawi pei ka ti. Kan nghatna Lalpa nang chu i nih, lungngaina thlipui hung hrang vel lai khom, mi thlathlam lova mi chel zingin, thlifim tieng panin a mi ṭhuoi pei. Le, malsawmna lo hril ei tih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le inchuktirna ditum tak el chu vawizana hmun tin le ram tina Pathien thu lo ngaituhai popo le hmun tin le ram tina Isu Krista hming lamtuhai popo kuoma thara sukpuiin hung um pei raw se. Amen.